Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ bär ti cuɔp kɛ 12 ti ca näk. Ɛ dee ni ma kɛlɛ kɛ a ki dee ni Ethiopia, banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɛ wä bi jek kɛ dee jiök ɛn wä ji̱n nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kɛ wä bi lɛr in kɔn tin ba nuŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Cu jɛ pär wecin ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëë mi ci ben bɛ jɛ a jiök ɛn ɣöö ca lɛr mi ji̱ di̱t ca jɛ la̱r i̱c kä Nuɔr Online TV. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn ɛ gua̱a̱ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te tuɔɔk rɛy wecdan kä Gambela nikɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk kä ji̱ wä kɛm, kä näk kɛ bär tin cual kɛ Anyuak terrorist kɛn bär ɛ tɔ̱ ɛn tämɛ ɛ wa tëëk riɛk dɔ̱diɛn mi cikɛ jek rɛy wec kä Gambela ɛ cikɛ nyieny kɛ kumɛ mɛ kɛlɛ kɛ an duɔ̱pdan nyieny kɛ jɛ ɛ jɛn banɛ kul liŋ ɔnɔ. Ca dec ni bär näk nɛy ti 12 ɛ dec ni buny kä Gambela. Rɛy wec kä Gambela ca lat ɛn ɣöö ca dec ni luɔny piny ɛ kuäär bär ni Momodu Julu ca jiök ɛ nɛɛkiɛn ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ Nuääri ti ci kac dɔɔr ti wa, bikɛ bär bi kɛn kɛ wä näk. Ɛn nɔmɔ kui̱c kɛn ɛn ɣöö kɛn kɛ bärkiɛn kɛ dit kɔn ci wä dɔɔr, ci kɛn lɛr mɔ ci kɛn ɛ thöp, cukɛ cu wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p, mɛn cikɛ cop rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛn wi̱ni, cukɛ nɛy ti ŋuan ti jäl kɛ mec ti di̱t cu kɛn kɛ jek, kä cu kɛn kɛ nɛn ɛn gua̱a̱th mɔ, cukɛ yuat kä yɔt kɛn kuäär, dec ni kiɛ kuäär dan la, kuäär ɛn di̱t ni jɛn kɛ Gambela, ci kɛn jiök ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti nɛy kɛ jek ɛn tämɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p, kɛ nɛy tɔ̱, jäl kɛ mec ca jiöŋ kɛn ɣöö yuat kɛ mac i̱ kɛ Nuääri tin kɔn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö wa bär wa kɛ näk. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu dec ni buny, la mɛ kɛlɛ kia cu kɛn, kɛ cu yuan mac kɛn nɛy ti kɔn tin jäl kɛ mec ti la bär. Ci kɛn nɛy ti cop kɛ 12 ci kɛn kɛ näk kɛ ji̱ bar ti ŋuan ti ci kɛn kɛ bar. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi ci kɛ wä gua̱a̱th dan ci kɛn nɛy tɔ ci kɛn kɛ bar thi̱n ɔ. Cu kɛn kɛ wä ji̱ kɛn wä jäl kɛn kɛ ID card ni nyiŋ bär, ti ci bär tekɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu kɛn kuäär yɔr kɛn wä kɛn nɛy ti kɔn tin ci nɛy kɛ jek, ci nɛy 12 ci nɛy kɛ näk thi̱n kɛ tämɛ, ci nɛy ciötkiɛn ci nɛy kɛ jek ɛ lo̱o̱k kɛ ciöt bär. Ca jiök ɛn ɣöö ɛŋu, mi näk yɛn nɛy ti mɔ la juɔc kɛ jɛ. Ca jiök kä ji̱ wec ti jäl kɛ mec ti jäl rɛy duaar, ɛŋu mi dee kɛ päl kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ jɛn dan cɔr ɛ la̱t thilɛ gua̱a̱th mi ca jɛ la̱t thi̱n ɛn ɛmɛ kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca jɛ tɛ̈ɛ̈l lo̱k kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cɛ cop kɛn nɛy tin kɔn ti nhiam tin kɔn, tin ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. A jɛ lɛ dan di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ kɛ kɔr kä mi cikɛ naath Nuääri ci kɛn kɛ näk rɛy wec, kä Gambela kä ji̱ wä kɛm, ci bär tɔ ci kɛ riɛk mɔ ci kɛn jek ca näk bär 12. A nyɔk ɛn rɛy wec, kä ji̱ wä kɛm dan ca Nuääri ca kɛ näk thi̱n ca la dɔk, Africa Union ɛn ɣöö kɛn ba kä buc kɛ dec ni ti bikɛ gaŋ rɛy wec in wi̱ni, kɛ ɣöö ci bär ti ti ci kɛn kɛ dee lɛl wi̱i̱ a mak kɛ ɣöö ci lɛr mi cɛ cop kä nɛy ti kɔn ti nhiam kä Africa Union ɛn ɣöö nak kɛ, nɛy ti kɔn tin te kä refugee camp kä ji̱ wä kɛm kiɛ thar pa̱a̱m, kä piny duk kɛm, kɛn guäth kɔ̱kiɛn. Ca cuk guic ɛn ɣöö ba kä muc kɛ dec mi bikɛ gaŋ kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti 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 la naath ɛ näk ti̱ni kä Gambela bikɛ rɔ̱diɛn wee luɔ̱c nɛy ti kɔn ti kä kɛm ti thil lua̱ŋ. Ca lat duɔ̱ɔ̱p ba dec mɔ ba jakä ja cieŋ kɛ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö dec ni wen nanɛ kɛ kɛ cɛ te kɛɛl kɛ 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 nɛy tin kɔn ti la refugees. Ɛn tɛmɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr kɔn kɔ̱kiɛn tin ba nuŋ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ku notification bell ku jɛ tuany kiɛ ku subscribe ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.